Hvað er hérna inni? Heyrðu, þetta er svítan á skipinu. Já. Það svona auka passið til að snúa sig við í. Já. Það getur farið hérna fram úr og svona haft að huggulegt teikt úr okkur og svona. Já. Áðum að leggst aftur. Mm-hmm. Sjáðu svo vaska. Já. Það ekkert smá núksis. Þetta verið sönsk gæði. Já. Hústarsberg. Sæfa, hvað segirðu þennan vask? Það bara fínasta vaskur. Já. Kallar það sík. Já, í klink. Mm-hmm. Og svo sjáðu hérna, við fengum herbyggi með glugga. Eða vjú. Líka flottir snagar. Já, það má nota þá. Einn á vann. Einn á mann, já. Wow. Ég hef eiginlega aldrei séð svona herbyggi. En heldur. Hérna er líka rúm. Þetta kostar líka skildingin. Já. Já. Það ekki óti. Allan. Hvað þetta margir skildir? Þetta 25.000 krónur. Jóhá. Þetta bara svo í langana. Já. Svo bara byrjaði ég þar út að borða. Já. Breakfast in bed. Mm. And lunch.